Hello Philippines! Hello world! Welcome to my channel. Mag-like, share, at subscribe na kayo sa akin channel. At sa video na ito, Lionel Messi, naka 2 goals against Peru for FIFA World Cup qualifiers. Pinagkagaluhan siya doon sa Peru. Galit na galit yung mga taga Peru. Nag-ano pa sila, nag-ano pa na ng shaman para hindi matalo yung team nila pero naka 2 goals eh. Kaya sorry. Panuloy natin. Girassi z najlepszym w cudzysłowie współczynnikiem tych strzelnych bramek na liczbę spotkań. Tutaj się 7 czy lepiej cofnięty. W kadrze i w klubie pierwszy mecz od miesiąca w wyjściowym składzie. I właśnie teraz Messi. Oh, I zdaniem sędziego Yun. faulowany kapitan reprezentacji Argentyny. Idealna pozycja dla lewonożnego piłkarza, aby tutaj uderzyć z rzutu wolnego. Obok niego De Paul, ale to oczywiście kapitan ayan na. Argentyńczyków będzie bił tę piłkę w kierunku bramki. Do mistrzów świata. Kala ko yun na yun. Ale Wala. ten stadion jest Ito na. lepiej. Agoy, Carillo tam Ayun pewnie na. naciskał. Nicolas Gonzalez, Leo Ano nangyari? Messi, Ayun. zbieranie w środek Enzo Fernandeza oraz Rodrigo de Paul. Dotknąć delikatnie a propos tego. Wyniki, rezultaty Sana. przynajmniej. Były takie same, no ale potem już W latach, kiedy to zaczęło się od Pawła Czapińskiego i wszyscy ci nasi późniejsi Enzo Fernandez, ona nie dotarła do Gonzaleza. Próba zgrania w River. Ayun. Ramiro Funes Mori, Enzo Perez. Czasem Alvarez. Nie powodowali tutaj grania jej. Poczekał chwilę, popatrzył, zrobił, ale nie może z niego grudniowej. Zagrają z Fortalezą z Brazylii. Więc jeszcze może dołożyć Ayun. trofeum w swojej... Magaling din siya mag-assist. Naśrodkowanie. Ayun! Ayun! Ayun nga. To było jak Wow. magiczne dotknięcie piłki. On ją po prostu dziubnął. Oh! To uderzenie było Ang na galing. tyle mocne, że Gajese już nie Dobra, zdążył z hibuhos. interwencją. Pierwsza w karierze Hilak ang Leo ano, Messiego taga Peru, bramka hilak. w eliminacjach Umiyak yung do taga Peru. Mistrzostw Świata zdobyta przeciwko reprezentacji Peru. Postraszyli, pohuczeli. Hindi fictive yung shaman na ginawa nila. Mistrzowie świata. Natawa pa naman ako doon sa nakita ko yung mga picture talaga. May mga kandila din sila nagtirik sila ng kandila. Tinirikan nila si Messi ng kandila. Tinawag yung lahat ng mga shaman. Messi. Ayun na. W południowej jeden, który cały czas Hindi grał. fictive. Hindi fictive. Hindi kasi naniniwala si Messi sa mga ganyan. Kaya, No i wśród kibiców myślę, że można było gdzieś tam poczuć, no jesteśmy w grę. Yan, no. Także spryt Peruwianczyków. Argentyńczycy, Messi, oh. szansa. Już ma 2 trafienia przeciwko Peru. Ayun. Dwa uderzenia, znowu Yung mga shaman dyan, hindi na, ineffective yung shaman nyo dyan. Uderzenie po podaniu, po akcji, po prostu padłym zagraniu trzech piłkarzy. Sayang, hindi ko nakita yung mga shaman yun. Meron yun eh. May nakita ko mga picture na nagtirik ng mga kandila. So, yun, kung saan ko ba yun nakita, ha? Nagtirik sila ng kandila kay Messi. Yung mga picture ni Messi, yung damit ni Messi, tinirikan ng kandila. Ayan. Ayan tuloy. Naka 2 goals tuloy. Ayun. Uwi na siya pagkatapos nilang maglaro lang sa Peru, o babalik na siya sa Amerika kasi parang mag-start na yung MLS sa Amerika. Magsa-start na yung ano nila. So doon na naman siya maglaro. Pero may nabasa din ako na parang pupunta din sila ng China. Yung ko lang kung totoo ba yun. China parang ano lang, yung mag-tour ba sa China.
bo gdyby to był spalony, to szybka Ayun, oh. informacja, czy był, czy nie. Grabe I siya kasikat pag czekalibyśmy pagdating niya dun decyzji arbitra. sa ano, sa Piro. Spalony. Yung Moim hotel zdaniem. niya, ang daming tao sa baba. Luis Abra. Siguro si Messi. Grabe. Messi. Ayun na. Pewnie wiele nie Parang zmieni w tym wala meczu. na tong goal kasi kulang eh. A my tylko jeszcze wróćmy na moment. Umiyak na itong taga Piro. Gdzie też w Stanach Zjednoczonych, 2 goals eh. ale oczywiście tam Hirap eliminacji nie było. Hirap na habulin niyang 2. Hirap nga habulin niyang 1. Aż 2 ciekawe. ka. Chodzi przecież wielkich piłkarzy z Paramaribo. Surinam. Uwaga, tutaj Enzo Fernandez, jest Leo Messi, jest również Nicolas Gonzalez. Wala na. Teraz dostaje piłkę Gonzalez. Karne! Muntika na yun. Agoy. Muntika na yun ah. Agoy, huwag mo sipain. Naninipa ka eh. Messi przełożył na prawą nogę, Oh! ale strzał niecelny, choć jeszcze zdaje się tam interwencja. Ayun. Gajes Unii Argentyny. Naninipa to si ano. Faulu. Ayan tuloy, natanggal yung mga sintas mo. Można było się raczej sugerować, że była to... Galing talaga nito Messi. Obydwie decyzje były Pero malapit na prawidłowe. to mag-retire eh. Rzut na Advinculi za to Malapit na siya wejście i mag-retire. odwiedzenie na przykład spalonego 36 na kasi w siya. kierunku któregoś ze So, swoich kolegów. sa tingin ko kahit 40 na siya, pwede pa rin siya maglaro. Oh, tingnan mo, ang liksi pa din niya eh. Napakaliksi pa din niyang maglaro. Kahit abutin to ng 40 years old, kaya-kaya pa nang maglaro. Pero wag naman kasi parang palaos na siya. Kailangan. Ayan, natapos na. At saka maraming salamat po sa mga nanood sa aking mga videos kahit konti lang kayo. Sana hindi kayo magsawang manood sa mga videos na ina-upload ko at sana mag-like, share, and subscribe kayo. Malaking tulong talaga yung sa akin. Kasi wala eh. Wala akong subscriber, wala pa lang mong viewers. Wala pa din nanonood. Manood naman kayo. Mawa kayo. Don't forget, like, share, and subscribe. Bye-bye. See you. Ingat kayo lagi. Bye-bye.